mntwana omshugathi ulufezile hamba kahle Zanozuko ubuyinkunzi bingagobi ngokugotyiswa. Njengoko ubukhosi bamaMpondo bugutyungelo lifo elimnyama, umongameli Cyril Ramaphosa ubongozele indlu yasebukhosini ukuba iqhubele phambili nemisebenzi kaKumkani uZanozuko Sigcau. He took it upon himself to champion the Eastern Seaboard Development Initiative and started engaging other affected kingships, urging their support. King Zanozuko was passionate about involving communities as investors in the initiative through the land ownership that they have. Ramaphosa uthi phansi kwenkqubo yedemokhrasi inkokheli zomthonyama zinegunya lokudlala indima ephambili kwimfuno zoluntu lwasemaphandleni. Oku kuza emva kokuba usapho lwasebukhosini lwamafaku luvakalise kungaxoli inkqubo kwinkonzo yokutyalwa kwakuKumkani uZanozuko. Olusapho lwasebukhosini kunye nenkosana uDumelani Sigcau lufumene izithintelo senkundla lokuqinisekisa ukuba nalo luthatha inxaxheba kule nkonzo. Colonialism not only caused widespread dispossession and misery, colonialism also sought to distort the institution of traditional leadership in ways that we continue to experience, including through lingering succession disputes. Yet, despite the concerted effort by colonial rulers to distort the institution of traditional leadership, this institution has held firm and has continued to advance the interests of the people that it serves. Senjalo umongameli uphinde waxaka kabukhali ukusweleka kwamakhwenkwe esuthwini ngexesha lolwaluko. We appeal to our traditional leaders and elders who are here and all over the province to be watchful as the initiation season begins. Umongameli uyawabongoza abo bashiyeke ngasemva ukuba baqhubele phambili namaphulo ophuhliso nebekhokhelwa kuKumkani uZanozuko Sigcau.